Gati y'abamenyi b'eward ya Ichuni, ensemo y'ebunge ya Nyaribari Masaaba ekaunti ya Kisii nigo baorokirie ogotagokigwa kwabo ase enchera omoroberio bw'okoenana chibasari ogenderete koenekigwa. Bagokwana nabariki amang'ana nigo bono barure okoboria gochia ase omogavana bw'ekaunti ya Kisii, Simba Arati koenekia ngoesonania are gati na koganya nomochando oyio ase ekageire buna nigo egati ye chifomu chie chibasari chikoenanwa gochia ase abamenyi Abwo barwete isiko y'ecounty ya Kisii ekero chifomu echio chibwenerete kobarenga barabwo abanyene. James Ongore korwa Ichuni Ward, Abanto iga bachete amambi sana koria chifomu, lakini egento giokumia nkeri ng'a chifomu chiaenanwe chiachire Nyamira, abanto ba Ichuni bataranyora chifomu. Omwesimigwa Simba, iga tore abanto ba Nyamira. Nabo bagoakera chikura gose nabanto ba Ichuni. Onye abanto oyio bagoaka chikura, inki gekoa chifomu chia chikoba na Nyamira chitache Central Place? Naende onye ndiyanyarekana, iga togosaba iga abanto ba Ichuni, ofisi eria ere keroka erusigwe ororo echie ekerubo ase abanto bonsi bagocha banyora egasi yabo yakorwa ere buya. Onye egiti keria koba ororo, onye nomogwoti admin ogotogambera. Rirorio tiga arue ororo, toigwe omogwati adimini omoao, agende ase akogenda, tonyore omonto ogotebia amang'ana okore ki? Oigwa. Nyasae igo tiga intwe ntori gosuka korwa iga iga, mpaka chifomu toreterwe, onye nchiri gocha, tomanye ntobwatie ki emwabo na ntobwache gotoa chifomu, na omwesimigwa oito, banse komosareria erieta. Buna bono omonto oria orwa Mazimba. Buna omosabu county intwe komwatora rieta nemanyete ekero acha gotong'aina inki bakosia amang'ana emete ime. Abaibori baminto ase amarieta nkorokwa Joseph oyomecheinde omoichuni bwoti, naende narure korwa nkeroka narure. Ne eriboti eye buna togendererete koyeigwa, etogende koyeigwa ng'a chibasari nkoegwa tore buna grade ten, inche buna chiarete mobe ready moche moegwe echi. Bono twaigure nonye nomogabana oito ao ao nkonya gotangasa bare ng'a mbagenderete perform ng'a masaba rituko ria rero tware igoro maiso marore mogaso igoro ng'a togende mpaka ekerubo togende tochie koegwa chifomu echi aroro. Twabogete mambia nonya na omonto ore kogenda esabari ende eng'ao twasaba karang'e agatransport aka karanyikie ekerubo naikire ekerubo naende namanyire gotebwa ng'a bono bono nairana mpaka keroka ing'ai bono ngochakera na amagoro ngosoe naende naende naraire enchara rituko ria rero. Bono na abang'ina barenge igaa bono bachire abange abande basinyirwe abande baransete gochia aria basinyirwe nki bagokora enchara yabaitire igaa. Bono naintwe togoteba iga bono. Ichuni kwoti omwesimigwa aroro oyokorokwa Esiocha, oyio ore embande, nao egavana yaito Simba Arati. Naki ekaba ntokonya goteba baminto, naintwe togoteba onye no etwisting togendete gokorerwa, atoerese mapema buna Nyaribari Masaba, ntobwati ntobwati egavana aroro, tomanye ng'a toitachere buna abaibori, rinde rionsi eserekari eye yatosumbuire. Amarieta aya nkorokwa ng'a Ezra Gesare Nyabuto, eri nario erieta ria tata. Bono nkumeti ng'a ekero twabogete mambia, toratotigete abana ebituma ime chisese chikoira, tobwate abana ebing'u baria togotereka nse ng'a tiga tominyokie ebasari ekonye abana bande. Twamana goika aa, twamana gotebwa ng'a keroka, ekero togoaka chikura togoaka egetuo, ango nebinto tware korenterwa ekerubo ebinde bigende makanda bakoirwa boirenterwa bakanyomba, eyio ne issue ebeterereti. Abanto bande torae computer yatorusitie kimakosa ng'a tiri goaka kura buna inche nyekwanere, bakankarua ekebande naende ntebigwe ngoaka makanda. Paseri oyio nanya konyora baka bono, igo onde mbande taiyo ogontebia ng'aki nkonyonyora, bono timanyeti nkogamba nere, eye nere ofisi ere eground. Bono ekero chikorwerwa keroka, eke tware gotebigwa tobange twerine epigipigi korwa moiso onde, tari bono iga, naende keroka abangi kero aaria Nyamira. Onye chiagenda Nyamira, Nyamira eyio yaaka ekura, mbande oyio aire. Ase amarieta 'Amasirini Kesi, Uruchuni Ward, Macha Chumbi. Igo naigete aa saa kumi na mbili ya mambia, insoe eraini kendabu. Ingoika omosacha amanye gocha atotebie ng'a torori keroka, keroka Nyamira togochia. Gose mbwembande tore iga, korwa mambia tochandegete intwe ntori koria erancho kemorero, mbwembande tore tokorara. Omosike simba arati, Orore amasikani totasareka asore, baminto. Tobasaba tobekere omwana oito inse embande, amasikani asareke. Chifomu toreterwe ntori korwana eba mpaka mambia tokorara ne chitochi aa, toganyete abana baito ebare isiko twacha. Twabokire ng'aki togokora?